Sampurasun Baraya Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, Parantos Waktosna, Salapan 80,5 FM Radio Cakra, Medanggen, dongeng Sunda Dora Dori. sa para kanca Nahaturkenceng ngadanggu ke sikelin jadi ngabayang ke di kejadian waktuk panggijeng sirawing Anudina Lempang naoge Jumari jeg Ruangg bari disangke kuriris nanti. q Sedegken sira Wing anu ke dibayangkan na Harta jengnis nanti ke lummpa sumur reggo panamping Kangaranan ter bisa lempang gancang sarta Minang leremataaka aneh mun. lila rekktepi ka tempat anuli 7 tehperti harita sira Wing ngajakan lewe karis nanti Baring kacape sira W jengnis nanti dari yuknya Luhur Juku garing dihanapunta tangkalan.

nyacingkihat ka ada oh. apanan apanan akan oge mung Ari kudu naikan ka terus mo pomah na kalah ku maha oge apanan urang ja kudu bisa tapi ka sumur lagu panampingiya teh na. Kapuhan tu pan buyut irang nanti Unya mu masalaheta atau kan anu penting makanng rawwing kedahpulih helak seperti bihara De upagang rawinpulihma orang tiasa tepang urang tiasa tras ngabujang ke alas wong kertenya tapi kenepungan kaki buyut iireng ba nasikellingte Karawin Hai bearian pisan capek ya nanti apaan memang benar akan teh ku nama bisa gancang pangijeng tibuut ireng nanti apanya nean kaunganku nanti oge Umha sikap nasi kali waktu pangijeng akan nanti sikeling masih kene wep we, musuh Kakakang dan nanti kok memang ke Bandungan Kang Rawi mala nanti ma ya perasaan sangpang ningali kemampuan sikeling seperti itu Kang Rawi ada cococap deweku nanti kejengjatan segar rupat uh nahwa nah, nah selempangku maha gitu nanti apanan apanan Ka panasaran jadi na nanti oh, sepang ningali kemampuan sekeling anu luar biasa seperti itu Kang Rawi Ka dendam nanti buat jadi sempang Kaku

nurrek bisa ngalawan kekuatan takdir atuh nanti nyerekdho narimawe narima takdir anu diri nanti tapi majelas ntarido, nanti majelasdhouka yakinan Ka memangtengahkuken tindakan nga binsa kaung ngasikelling adil are hukumanrang do maka apanan alumacak akan hayang panggi ki irangge nanti apanan membuka pamikiranakayan sikeling ke kebogaanggapan seperti gituuti apanan. lantaran pangaruh cari ta anu jadi bapak nah nanti nyaki buyut ireng pasti na oge an mangaruhan kasih keling teh nanti nah naon maksud Nah atuh etaki buyut iireng tegang buat pengaruhuhan sikeling anu jadi anaknya seperti gituguecadian tengah terus nanti makan ada yeah. sirah ngajadu deui wae nanti jeung lungleng ka sana teh duh alah apanan kibuyut kibuyut irang masih keneh dendam ka ke akang lalakon ka tukang mangsa akang patelak tarung patutunggalan jeng manehna nanti. Adah. oh ya yes, sirah. kanrahuh tak itu waktu patuh tunggalan jeng maneh na jadikan kibuut ireng ke ke masih keeh dendam ke nanti napan ka akan teges panggih jeng ti buyut ireng teh nanti

Bakal terus begitu tamahna hmm. palang siang mau bisa teka tempat alu dituju anusok pada has harapan hijihizina bikin muihkin kayyaan kesehatan teh taya deka jaba tidu nummpi dirinya diga panamping ah, Gusti anu Agung wing anu direncanakan anu direncanganku Abdi singtiasa dugi ke tempat anu dituju naonmpa pas kagiatan Gusti aya dina kalancaran dugi Ka tempatu ditujuris nanti nga huleng harita sirawing teruskemmong di lalaunan ada celi meniting jelang yang kia nanti yang dia nama ya sirah teh pukuh rasa kena nana nanti apa nan apa nan diperhatikan ku akang nanti kalau kang geningan mikiran neo nanti teh nanti eh entah mikiran naon naon kang rawing Anu jelas nanti mama si kene hanya lu kutinakan sukesi anu adalah kak. Anu ngaca kang rawing jantan seperti kia kang. Padahal mah dosa naon kang rawing kasukesi, sukesi. Damun sek si sukesi hinta merdaya serta ngalaku tindakan dalam kak ma. Ulang tetes lagi kak alas wangker kang. <tuh> <tuh> ya memang benar gitu nanti apanan apanan akan oge eta lu jadi hanya lu nama nanti ada yes, ngajede dadaco suku jaletutan je, deh ka sana nanti Uf. tapi apanan geskija na apanan apanan puguh geski jadi na nanti bisa dibalikan di Anu pugung maka akan balanga benang diperdayaku sukeih nanti sukei memang jahat Kang Rawin nantinyangka suganteente bakaldayakak tapi memang jadidian nanajannten nama Ka rawwing kedah tetap kiat Ka anu penting mau ulang tiasa dugi kas panamping T ada Ah, ya, kesang akan meniram meski nanti. Kesang teh meni hangru. hangru Kepanahan apa nan tambah kuat. Yang mah racun dina ratun dinajelo badan teh nanti. Sehingga nama... Duh ah, ah, kuat ah, ah, nanti Kang ah, ah, mua uh... tapi maka sumurgo panampinguran gitu ulang maka pengasharapan gitu kan nanti ke luka yakinan Ka bakal kiat ulang bakal ke tempat dituju kan sing kiat Kawing Kang sing kiat ulangnya terus gitu kan nantige jadi asa kan

win kagungan daya tahan anu untuk di -ib pibanku jamaah nulian Katan Ka ya yakin ulang bakal logika tujuan Kang Rawinguhku jadi nyalerik digerak kenten nanti asa gejtgara sana adaa-a oh, nah, pisanning awak la nusa tulang san je nga da tuh palingsia ke semua kuat lepang cummah nantikaan akan sebagaigi pernahna Ky nanti Hal nanti. nanti tenang ulawwakannya terusitu Karawin

jauh di tempatsi Rawing jeris nanti harita di Na Bali kelimbunan takangkal ayat dua ulang merhati je nantieta mati sukeih Sunjanaingan Bal merhatikan kalau bas jengris nanti harita e Sukeih jeung Sunjana badradami pikir akukentindakan ha perhatikan kasihih

sira kudu di perenan makanna kalian di ampun memang bener memang bener si nanti kudu sekali perenan, tapi urang ulah gaga ba oge di aku ke sih sabab siris nantite ga kammauan ilmu silat jadi urang ulah rek nang enteng kamdu dipikiran surangan OG bisa dierenan lah kang di ribukawas gitu makakasi <laughs> jadinyaungitung teh uh, karet bisa ngagunakin kekuatan tandagala pisn bungkulaan jurus-jurus elmulat sebagian OG, <sus> gua, kasi, gitu, tapi be nanti ngarti kalah jurus kang ngaan di raponan kurang duaan mah betaasa piku kurang nanti mampu ngangku ngalahkuken atauwangungkulan ajin pantina siis nanti kang jananya bener oge tak pemikirankasimahris nanti kudu di raponan kurang duaan jadi seris nanti hela anu kudu di per nanti sababun siris nanti gesmodma merean sirawi matangge bakar we kamppang ke sih haha

be bener bebenar gitu pisan kasih jadi kegaranan sira Inggris ka jam panah jadibuggama bang ma. para rancang kiut ireng bak nga bujud jadi kanyataan kasih u nanti ingat saya jujur dua jurusmah gitunya il musyat urang masing-masing ingat kasih sih masih Ka ja anu penting kanan urang guys bisa ngagunaken kekuatan tanaga lapisan mah serta urang masih kayaknya bisa ngagunaken pakaran kayak sih bisa ngagunaken pedang inti bumi gitu di Kang janak bisa ngagunaken bedog ses na, nanti na kayan lemor jadi betaasa pihakurang laponan seriess nanti untuk mampu merenan eta jelemak Ka pasti bakal mampu atau kasih sih Ah, ulang sa Sunjana Jeng Sukei hari tak lalu Luncatan muruh ke leah tempat leruhna sira jenggris nanti lingari ayat dua ulang Ja mau datangtingrang terus para nang di Harana hari tas nanti jadi kagetin sababu datang teh salah seorang diantarana nyata Sukei

sabab And kaduaan memang keis waktu na binasa dipatatan di <gulitris> bener nanti <gulitris> dewenya sahabat sirawing bukaep hay yang bisa pulih diri kayan dina tapi eta kalap jengngka hayang wal bisa jadi kenyataanngansa <coughs> ukur impian

ta minumcun tehlakanatahutsi Andika memang hebat ilmu silat, tapi And biddang dipercayaah <laughs> tehnya ditipe muslihat anu racun ramuan kiyut dim <laughs> daya tahan Andika memang hebat Rawin sa masih ke ajal binasa lebih kayena Anjeng batan di Ganggayong seperti gitu mah lebih had di Napo bakal disampura keurna <laughs> Disampur kena nyata u dibinaasakenbarennganwing jadi ke duaan Gus semuaal ayah di kasempatan Rukin lampa kas panampingansi bakalkin lampa ke alam baka ha <laughs> mata tarima ke naon bakar tubak waktu Ri nantingkat natung <coughs> banget langsung niyak barem na ke kaudang amarahna sang-sangga Sukeijana sira merhatikan kas sukeih terus nyarita dibarung jeng su menggirnhan ke nyeri angngka Anjan geianat yangleka sukei Hai kunun bet... apanan kakah benang di parentah kuki buyut ireng akannyangka sukeih teganglaku kecidakan anu seperti kia kaang <tik> Andika kunung artirawi? an minangka panwal Sautrang anu ngabikan diri kakibut Irangje Andika merupa musuh satu kabuyutan kibut Irang anu buru-buru disingkirkan sabab Andli ka jadi panhalang mangsa na kibut Irang ngawujudkan cita-citana ngawasa dunya kejawaraan Ri nanti nga bagikan panetip na kasukaih Sunjana

sabab dewek je sukaesi mual waktu je kasempatan pikir an <laughs> lain giturissi <gesi. laughs> mual ayah Hartina Andika belapati jerek ngalawan OG Andikaan bakal ajal binasa baba lengan di patempatan soksanajan gitu la memang panasaran hay yang bediri Gera buktikan kemampuan dari And Rianti nga Je panasanganken sebagai kemampuan Andidina waktuyu nanti, Sor, nanti. nanti tambah bedah amarah nga kasih masih ke awaknyangkalan Ri nanti terus kamumong laan Rawing, akan tetap di ulah ke mana-mana Ka nantinta bisaukur bisa ccing dihin ajaku dua <tuh> ulah di lawanan apanan nanti Open apa, apanan akan mu nantila mening nih ini kue apanan

nanti monek terus ngaja tinggalkan Ka rawwingangan di dia Ka lebih had nga lu ciwa je tibatankulu menyelamatkan diri Solangan maka ada nanti bahaya nanti apa nantikak hoge mening menyelamatkan diri nanti ada istilah aja We. cukup sorangan we akan anu jadi korbal mah nanti tapi bisa ya dua jalemah memang kudul tindak Ka tenang nanti gajeng loncat kal leahh tempat kosong se yang Sukeih masak pedang inti bumi pakrang adalah nanana Oke haritaak bedogna ningali Sukeesi jeung Sunjanaguspada merasa pakaran Rinati ngagetaka dina kayan, anu lemor seperti gitu tangtue bakal berat dina ngayan alu jadi rawan Sukeesi jeung sunjana pada ngalegkah maju keharep bar nggak bagi diri. Nah, kedua narek maju babangan pikir ngarapponan nantiali karena galaga dirina bakal diraponan ku Sukei jeung Sunjana haritaris nanti ngarahuh di la hat si Suke narik maju babangan ngaraponan diri aingan duana pada gun Pak Karang sedanging lemor tanpa pak Ka Nah bakal mampu gitu dari aing nga bela diri dua ulang lawanngka hmm, melakukan kehidupan Aing jengngwing bakal kassan dipatempatan tapi lebihli aja bin Ka Batang Aing kudu ngejat diri menyelamatkan diri meninggal Risnan tinggal ulang Sunjana harita hari nyarita di baruung Jeng Segeri halihat <laughs> nanti gakara ngayunnan dewek duaan saya lupa lain boga anggapan bakal mampu ngukuran dewek 2an <laughs> ngimpi ngimpi maneh ngimpi iris nanti laining duaan pamhalan bisa ngkulan dewek 2an tapi memang melingkar ajal binasa sanggis nang Alwan hila jeung batan sadah pasah itu baymak haha <laughs> miru nyamban cartan Sunjana <laughs> bisa jadi maneh memang boga wawanen nanti tapikir nga bela diri mangsa ngayunnan kuring duaan henti cukup waku soksanajan bener maneh buka kemampuan ilmu silat tapi kemampuan malemah cukup bikin ngayunnankering duaan dalam waktu ayena

lebih had kuring pinanggi ajal dinamang sana ngabila diri jeung tibatan Kuduhan Ten lawan sama sekali kuringrisikupati rempanku ajal ha <laughs> <laughs> hebat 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 Oh kita sikap umngan ilang dari Sant rela ngogorban nyawala sirawiinya alus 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 Rianti dican Ilang bakal jadi kenyataan sabab Ilanggri buga tekan lebih had aja binasa batan he bela hela diri ha <laughs> kuma hati, sih <laughs> mah, urang langsung maju baba dengan makan jana memang sers nanti hela alukur di perenan sangna nanti aja binasa kar waktu next Kapan de.